Aquí este es como un pond donde tienen pescaditos también. Y como pueden ver, está muy bonito. Esta está la salidita del parquecito. Aquí ya vamos a entrar al jardín botánico, donde están todas las flores. Son los Simpsons. Todas las plantitas que tienen aquí plantadas, estamos viéndolas. Es el lugar sugerido para venir a ver las plantas de diferentes tipos. Como allá hay un lugar donde hay puros nopales de diferentes tipos, pencas de maguey, nopales. Nosotros tenemos este tipo de nopal y este tipo de nopal. Y este que está aquí también, la yuca. La yuca. Tenemos este que está aquí. Y aquel que está allá larguito también. Estos. También bonitos. No importa que sean del desierto, todo es bonito. Aquí hay otros tipos de nopales de este tamaño. Miren nomás, qué hermosos. Este es el agave que se llama Queen Victoria. Yo creo que será por los